На свете ничего не вечно, никто два раза не живет. С небес звезда летит беспечно, и хоть она летит всю вечность, закончится ее полет. Она на землю упадет. Пісьменніцкі дар Ганны Акала пачаў прачынацца, калі яна была яшчэ дзяўчынкай. Дзіцячыя вершы не захаваліся. Першыя спробы пяра рабіла ў асаблівым сшытку. Менавіта з першага верша ў гэтым сшытку і можна весці адлік усвядомленай бесперапыннай творчай дзейнасці. Она держала ее, ну, замочек на нем был, на этой тетрадке, такой маленький замочек, и, ну, мы не могли открыть, и она нам как бы ничего не говорила, ну, мы не пытались там, ну, я думала, что это, ну, что-то ее, может, она там записывает, ведет свой дневник, вот, а оказалось, что вот это ее стихи. На змену падлеткаваму сшытку прыйшоў імправізаваны зборнік з раздрукаванымі вершамі. Ён і склаў добрую палову першай кнігі паэзіі «Хмарачос». Тэматычна зборнік падзелены на дзве часткі. Першая, «Адноўленыя крылы», прысвечаны каханню, сяброўству, пошукам сэнсу жыцця, радасцям і нягодам чулай жаночай душы. Работу над другой часткай, пачынаю з творцам размову, паэтка пачала пасля свайго прыхода да праваслаўя. Упэўнена, што яе талент — гэта Божы дар. Все мои произведения, они приходят свыше. Я потом работаю над формой, где-то что-то подправляю, но сама идея, она от Бога. И я очень надеюсь, что мои произведения помогут мне и прославить именно Бога, потому что это Его дар, и во славу Божью я пишу. У нее стихи как молитвы. Их можно читать, и они успокаивают. Читать, и они совет дают, мудрость несут в себе. Ну, просто потрясающая поэзия. И мы, конечно, будем готовить ее для вступления в Союз писателей. У сваю біяграфію Ганна Акала ўпісала мноства асабістых дасягненняў. За плячыма дыплом выкладчыка замежных моў, менеджера-эканаміста, выкладчыка рэлігіязнаўства і катэхізатара. На працягу 3 гадоў дзяўчына вучыць дзяцей закону Божаму ў нядзельнай школе ў прыходзе сабора Уваскрасення Хрыстова. Я не хочу останавливаться на достигнутом и планирую еще и дальше получать какое-нибудь образование, учиться, просвещаться, чтобы потом все это можно было вылить в свое творчество и все то, что узнала я, этим поделиться с окружающими людьми. А в плане творчества мне бы очень хотелось написать поэму, написать роман в стихах. У далейшых планах атрыманне вышэйшай багаслоўнай адукацыі на завочным аддзяленні семінарыі і, канешне, рух наперад да вяршыняў Хмарачоса. Дзіяна Мішчук, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».